Ntenman. Maraq biase, dawek dewek kiring pelungguh tiang selapuq. Temulaiang, tebukaq majelis, tebace Shalatun Nahdhatain. Adin saq harum roh te. Adin saq sengeh roh te. Nah, niki siq pesengeh niki. Sholawat, nggih. Nggih. Senentenman bace sholawat, ie tesambung rabithah te. Ikatan rohani tipaq para ulama, para wali-wali Allah. Dengan kita baca Fatihah, Fatihah. Salatul Fatihah li Sayyidina Muhammadin Sayyidil Anam, wa li sairi ikhwanil anbiya'i wal mursalin, wa alihim wa ashabihimul kirami ajma'in. Al-Fatihah. لصاحب الحزب والطريقة مولانا بالمدارس والمساجد مؤسس نهضة الوطن العالم العلامة العارف بالله البحر الفهامة العالم الرباني سلطان الأولياء قطب الأقطاب المغفور له مولانا الشيخ محمد زين الدين عبد المجيد المشهور الأنفناني. ولأصوله وفروعه ولمحبيه. الفاتحة. لجميع العلماء العاملين والأولياء العارفين ولوالدينا ولمشايخنا والنهضين والنهضيات ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. Dawek tebace Shalatun Nahdhatain. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. Dewek tiang hormati, dewek tiang muliakan, dani-dani para tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh pengeringsir, para asatidz, ustazat, hadirin, hadirat, tulab, talibat, yang dewek tiang hormati, tiang muliakan. Hukum fikihnya. Puase same tegawe karena niki. Lamun tejagaq makanan jaq mampu ente. Padahal ie saq sulit niki. Jagaq eleq jam subuh sampai magrib nggih. Laguq lamun tejagaq aniki saq batalang pahale jaq ndeq temampu nggih. Nah niki, kebalik niki. Kebalik. Nyampun lueq basen baginda Rasul niki jemaah. Ya lueq dengan puase laguq ndeqn mauq pahale niki kecuali lapah doang. Kecuali haus doang, dahaga. Nggih. Lepas kewajiban. Laguq pahale niki gombas. Nah, niki ampas doang. Maraq bau niki, wah girang tajaq, girang telekaq, girang tebegibah. Nah, niki. Girang tesili, girang tenyumpaq. Nah, niki. Saq bajang-bajang ngerep jaq tebale ndeq naraq kance ngeraos, laguq saq lain-lain boye. Nah, niki. Pelungguh mendah genem boye. Ape boye ceramah Mama Dedeh. Iya rah. Laguq papahan saq sponsor seno no laguq. Sponsor napi sponsor? Sponsor saptek. Kire-kire napi tepegitaq lamun sponsor pembalut seno? Masaq sangke tepegitaq? Kan tongkil tepegitaq. Celepus wah, kelemaq wah celepus wah pahale. Nggih. Bije-bije saq bajang-bajang, tadarusan empreh, laguq kelemaq wah jalan-jalan, bedue-due. Nah, celepus wah pahale, nggih. Nggih. Ye lueq langan celepus pahale-pahale niki. Nah, jari aden desaq ya puase secara zahir, secara rohani endah puase. Puase saq paling tinggi jaq lamun puase ya niki angki puasen para aulia Allah, nah niki jaq bahkan ndeqn bani lale jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden ndeq tuah sampe tu ite jaq, nggih. Pokok saq bau jaga ati angen biwih, nah niki pendengaran niki. Nah, lamun tiang maraq niki jaq, ye wah lebih bagus ndedem wah timam jara 2 jam wah puase. Kembeq? Lingga subuh, zohor, wan sembahyang, wan seberaq asar. Araq 3 jam puase. Alhamdulillah, taun ni jaq ndeq salapah laloq puase lah, sengit edem doang. 3 jam puase. Laguq ketimbang ya lalo ngeraos-raos, ya, iye wah lebih bagus no. Aran tu bangkat tu alih ngerumun-rumun kance samping, kance ngerumun ke pupaq, kance ngerumun ke. Ha niki, dendeq boyaq-boyaq, Pak. Nah niki, iye tesyukuri tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami genem leq ngendeng ngaji, masya Allah, jemaah niki ndeq leq deriki bahkan. Ene kelemaq macem lain ngelining lalo ngaji. Ah, luar biase nggih. Alhamdulillah, niki. La yasyba'ul mu'minun, napi dalam hadis niki, ndeq ape ni nah, anu, redaksi hadis, ndeq sepaq teparan aran mukmin kecuali, la yasyba'ul mu'min hatta muntahahul jannah. La yasyba'ul mu'minun minal khair hatta muntahahul jannah. Searan dengan mukminun ndeq ne ini, dengan saq beriman seno ndeq niaq besuh isiq kebagusan sampe niaq tame surge. Ye dengan mukmin niki. Artine ndeq ne besuh siq kebagusan. Nah, gaweq doang kebagusan. Ye dengan mukmin. Dengan mukmin saq sejati niki ndeq ne besuh siq kebagusan sampe meninggal dunie. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tebeng istiqomah. Nah, niki. Dendeq bulan puase doang, ton dendeq ini besuh siq kebagusan. Demen tutuq puase, langsung lepet sejadah, langsung lepet, langsung gantung tasbih. Ndeq wah serminan tak, langsung selapuq, telepet selapuq. Anu, ma'assalamah, unin. Sampai ketemu tahun depan, unin, kene sejadah. Saq jelas, sejaq saq jelas niki, jaq lamun Quran, jaq langsung lepet, wah. Wiwi engkah kerap Quran, kan? Demi tame Ramadan, kali sejelo, ye ampun kerap-kerap Quran. Mbe tenggolo tu atas gerobak, wah lapuk. Aniki. Wah bulat. Nah, mangkin sebulan malik nggih. Lemaq dengan tutuq Ramadan, telepet malik lemaq, bau sampai 10 tahun Al-Quran. Enggak-enggak, bulan puase doang. Mudah-mudahan saq tetep tebeng istiqomah leq kebagusan. Ie paling sulit niki istiqomah, para jemaah. Basen Bapak Maulana Syekh, dengan niki ampun tegelar istiqomah minimal 30 taun gawe amalan. Minimal. Ie ampun dengan niki gelar istiqomah. Pelungguh sami baruq maraq seminggu tahajud, alhamdulillah istiqomah wah idap tahajud. Alhamdulillah istiqomah wah idap tahajud. Ni padahal baruq seminggu. Nggih. Nah, jari 30 taun, ie ampun tegelar dengan niki istiqomah. Ie paling sulit niki. Ie ampun bebaos para ulama, "Al istiqamatu khairum min alfi karamah." Sekeq, lamun araq dengan medait dengan istiqomah, itu lebih baik daripada 1000 keramat. Mbe aran 1000 keramat, araq dengan tao lampaq leq aiq, taon kejadian-kejadian saq ndeqman-man yaq dateng, keramat aran niki. Kasyaf, tebukaq kasyaf. Taon atin batur, taon jodoh batur, taon dengan naq mate lemaq aru. Wah, pire sebut taon niki? Araq lime wah. Taon oat penyakit batur, taon niki pemerariq batur, saq mosot-mosot, bau simpandiq, langsung merariq. Nah, wah pire wano, wah araq siwaq. Ndeqman mbe 1000. Terus, ape kelebihan, kelebihan, kelebihan malik? Sebut wah, niki. Laguq lamun ndeq istiqomah, ie kodeq ndeq rekeng niki. Laguq lamun araq dengan istiqomah leq kebagusan, niki. Istiqomah, adeqne sembahyang berjamaah istiqomah. Pokok istiqomah leq kebagusan, wah, tep. Niki sampe 30 taun. Laguq dengan niki ndeq naraq taon napi-napi. Ndeqn tao serminan aten batur, ndeqn tao lampaq leq aiq, ndeqn tao, ndeqn araq wah tao niki. Laguq ie istiqomah. Istiqomah doang. Andeqne mule, andeqne lalo wirid zikir, munah mulai, mulai wah. Laguq ndeqn araq kelebihan-kelebihan. Sopoq dengan jaq mulai, demen mulai zikir doang, langsung tebeng kelebihan siq Deside Allah. Ha, niki. Tebeng kelebihan. Laguq lemaq, demen wah mauq kelebihan 2, 3, 4 taun, engkahan wirid zikir. Nah, lamun saq dengan saq sekeq niki, jaq ndeqn araq wah kelebihan. Ha. Ie girang ngimpi kance dengan soleh, ndeq masih. Ie girang bedait leq kance dengan soleh leq dalem bisyarah, ndeq masih. Laguq ndeqn wah mentelah niki, tetep kayak, oh, ie lebih bagus daripada dengan saq tao baruq niki. Tebukaq kasyaf, tebukaq keramat, tebukaq selapuq, tebukaq siq Deside Allah. Ha, niki. Laguq ndeqn istiqomah gaweq kebagusan. Nah, araq jari dengan mauq niki, wah ndeqn araq kelebihan sekediq-kediq. Laguq ndeqn wah bae, yaq ngecup gaweq kebagusan. Oi, itu lebih baik daripada. Ha, niki. Dengan saq maraq nike lebih bagus ketimbang dengan saq bedoe kelebihan, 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 kelebihan. Ie paling sulit niki dengan istiqomah. Lamun wah dengan istiqomah berarti sabar netu, ikhlas netu, rede netu, tawakal netu. Ha, niki selapuq niki, selapuq sifat kebagusan-kebagusan araq dengan ie pun istiqomah. Yakin netu, yakin juk Deside Allah Subhanahu wa. Timaq ndeq tebeng kelebihan-kelebihan, laguq yakin juk Deside Allah, ie pun tetep istiqomah. Nah, sulit nggih jari niki. Sulit. Dengan selapuq sifat-sifat kebagusan araq leq dengan saq istiqomah. Ie ampun istiqomah, isin saq araq sifat-sifat niki leq diri. Jadi niat tentu niat saq pertame lillahi ta'ala niki jaq wah pasti wah niat saq bagus. Nah, niki mudah-mudahan pelungguh tiang niki selapuq niki tebeng keistiqomahan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai akhir hayat tetep istiqomah gaweq kebagusan-kebagusan. Amin ya rabbal alamin. Selawat teriring salam marilah sama-sama kita haturkan kepada Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami pulih syafaat Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Inggih, sambil ya, antih kerauhan, antos kerauhan, Dane Al-Mukarram Tuan Guru Sobri Azhari. Baruq na berangkat tu niki nyangken mulai niki 15 menit tu. Jauq gati peraye nggih. Laguq tiang matur sekediq, niki, yat sambung napi saq tiang sampeang sebelum. Jari lamun zikir, wirid, zikir, ibadah niki, ye isiq taluang iblis, ye isiq usir iblis leq awak. Zikir niki. Nah, sengaq lamun iblis niki duah eleq ampun tame juk awak. Jari, bahkan, "Inna syayatin la yajri min bani Adam majarid dam, fadiqu majarihim bilju." Jadi, saran iblis leq dalem awak setan, setan niki anak buah iblis. Iblis niki raje. Setan niki ye aran anak buah. Niki lampaq leq awak maraq peredaran daraq. Ye entan lampaq setan leq dalem awak. Mbe langan tame iblis setan leq dalem awak? Mbe langan tame? Mbe saq rongga saq ndeqn uwah tekadu zikir sama sekali? Kentong uwah tekadu zikir. Kowe gaweq kebagusan, zikir aran niki. Berarti ndeqn bau tame setan leq kentong. Penentang tiang pelungguh sami sampun serminang saq bagus, tetep. Niki. Berarti zikir niki. Ndeqn bau tame setan langan niki. Irung te, sampun te. Apalagi ibadah malam Jumat. Wah, luar biasa suami istri ya. Niki ibadah ne irung niki nggih. Nah, berarti ndeqn bau tame iblis, setan leq dalem irung. Nah, mbe endah rongga-rongga. Apalagi biwih jaq. Nah, uwah doang zikir. Mbe kire-kire rongga ndeqn uwah zikir? Loang langan sugul kotoran. Nggih. Enggaq ndeqn uwah tekadu. Nah, niki langan sugul tame iblis niki, setan niki juk awak. Nah, kire-kire taon te adang nanding. Lagi nyangkem saq pelungguh sami mesari. Dendeq naq setan andeq tao sugul tame, entut tem doang ndeqn tao sugul tame, maraq jebak lampu. Nggih. Sugul tame, iye tao sugul tame tu iblis. Setan, eleq rongga langan sugul kotoran niki. Iye wah gerbang niki. Nah, lamun ulama-ulama suluk, ahlullah, niki ahlullah, niki ahlullah niki jaq. Iye mun pelajari niki berembe caren adin, niki adin ndeq bau tame iblis juk. Berembe caren tutup niki. Iye tepelajari niki. Iye ampun teparan eleq ilmu hakikat niki tebagi araq empat. Araq aran terakhir niki aran ilmu nisa'i. Ilmu nisa'i niki lueq pembahasan, termasuk berembe caren adin iblis ndeqn bau tame juk awak. Nah, niki. Ite jaq ndeqman ye makom tetu. Aran jaq unit tecerita. Nggih. Nah, jari, iye tepelajari siq ahli-ahli dengan saq sampai kepada ahlullah, ahli hakikat. Nah, ye ampun tebagi. Nah, jari iye mempelajari berembe entan adin saq ndeq bau tame. Niki iblis leq dalem awak. Nah, lamun iblis niki dateng leq duah tame juk awak dengan sebab zikir, iye ampun sugul zikir. Nah, laguq lamun nafsu jaq ndeq tame, lamun nafsu jaq wah ntaq araq eleq demen telahir, wah ntaq araq nafsu leq dalem awak. Nah, niki jaq ndeqn bau tekalahang siq zikir nafsu niki. Bahkan sere lueq zikir batur, sere beleq nafsu. Nah, alhamdulillah, Dani Al Mukarram sampun rauh nggih, lemaq telanjutang berembe caren usir nafsu, pelemah nafsu, ndeq tao yaq keteh nafsu, Ndeq tekanggo endah keteh napsu. Aniki cuma berembintan ade napsu ente bau kalahang siq akal. Mar baru lamun setan iblis bau entusir siq zikir, laguq lamun napsu ndeqn bau telemahang tekalahang siq zikir. Bahkan side zikir sere beleq napsu, syahwat. Nah, niki. Ya ampun, wah bedue doang fungsi masing-masing teciptaan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, alhamdulillah, Daniel Mukarram sampun rauh, nggih. Muentah niki, ya, tiang matur, lemaq kelanjutan niki nggih. Tadi saq lueqan kan ke nelok mangkin nggih. Siapang, peraras, peraro nggih. Nanti dedeq sampai lepus rajut untuk foto, celepus lapuq niki. Nggih. Awanang maraq nike daweg bareng-bareng simaq terengan fatwa-fatwa, nasihat-nasihat agama. Nah, niki yang akan disampaikan oleh Akhina Al-Aziz Al-Muhtaram, Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Sobri Azhari. Kepada beliau dewek dawegan. Like. بسم الله. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, Akhina Dane Al-Mukarram Tuan Guru Muhyiddin Ziyad, atalallahu umrahu fi khairin wa afiyah. Mudah-mudahan beliau tican panjang umur, sehat wal afiat, untuk mengajarkan kita, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para asatidz, para pengelingsir, pemuka agama, pemuka masyarakat, para hadirin hadirat, sami jamaah laki bini yang sempat hadir, yang dewek tiang hormati, dan semoga kita semua dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngiring sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas ice nikmat sehingga pelungguh sami tiang dapat hadir melaksanakan kewajiban, melaksanakan perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlebih pelungguh sami tiang mangkin di hari yang ke-8. Araq mauq 9 nike? Oh, ndeq araq. Nggih, masya Allah. Berarti bareng taun tengiring puase. Karena araq jamaah taoq ngaji wiq Tuan Guru, berembe hukum dengan puase jelo Sabtu nike nangke? Oh, Muhammadiyah no dengan no, aneq jawab ne. Karena Muhammadiyah jelo Sabtu taun puase. Ndeq Muhammadiyah abah unin ne. Pokok hamilu-miluang wah unin. Oh, berarti melen Lebaran bejuluan, oh, nike kenal malik. Oh, ndeq bau sami jamaah. Nggih. Karena ibadah nike harus berdasarkan ilmu, harus berdasarkan keyakinan. Ndeq bau waq kiri, timuq, lauq, daye, lain dengan, macem taun ngerancap-rancap. Nah, ndeq bau. Ye gen tesyukur. Alhamdulillah. Salawat dan salam sama-sama kita haturkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengannya kelak kita akan mendapatkan syafaat beliau. Pertolongan beliau, bantuan beliau, dan mudah-mudahan kita semua dapat ngiring beliau masuk surga bighairi hisab. Tican tame surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Dani sami jamaah laki bini yang dewek tiang hormati dan semoga kita semua dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dalam kesempatan niki, nggih, tiang akan menyampaikan daripada basen ulama. Yang mana ulama niki bebase kepada kita, "Salasatu a'malin la tadkhulul mawazina yaumal qiyamah li'azamatiha." Araq telu macem ibadah. Araq telu macem pegawean saq ndeqn bau tame timbangan lemaq eleq jelo kiamat. Isiq peleq laloq pahale. Isiq peleq laloq daripada paice pahale dari Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeq nggih maraq nike? Karena ibadah nike mempunyai kelebihan masing-masing, sami jamaah, nggih. Araq saq tesebut anden ngiring ibadah maraq niki kepeleq pahale. Anden tengiring maraq niki kepeleq, wah keruan leq dalem pengendike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau di dalam Al-Qur'an. Laguq araq sebagian ibadah tidak disebut pahalanya. Kembeq peleq laloq pahale entan tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peleq laloq keutamaan entan ngiring tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe di antare saq telu nike? Pertame, al-afwu anin nas. Dengan saq girang maapang batur. Laguq ie berat niki sami jamaah, nggih. Hal telu nike nu berat gati, kurang-kurang jaq ndeqn mampu. Maka ie gen peleq laloq pahale. Kan al-ajru ala qadril masyaqqah. No. Nike di dalam kaedah pahale nike, upaq nike tergantung berat ruen pegawean. Lamun nambah sampai galing-galing, pire ongkos? Bapak-bapak, pire ongkos? 40? Loh, kemuraq aran ti, Tuan Guru. 40 sampai gale-gale. Lamun tu bali jaq mele 50 doang. Molah dah boyaq penambah jari mele timuran jari. Namun sampai bian-bian berarti 80. Lain pahalen dengan hak setengah entahan. Kance hak pul lain. Nah, nike meno juaq saran pahale dari Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq macam-macam ibadah tidak disebutkan pahalanya oleh Allah. Saking peleq laloq, saking seteparan lueq laloq. Enggaq nuikan pahale nike hanya Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe ruen seteparan aran pertame, al-afwu anin nas, atengiring maapang seteparan aran semeton. Maapang searan manusie, tunas sampure maap. Nggih. Laguq sipat pemaap niki kurang-kurang jaq ndeq mampu. Lamun tuah mauq tanuq isiq batur, mut ndeqman bales, ndeqman bagus idap terok. Ampu beremben tetadah dengan ndeq sengaje muq bangkat tempengel tisi sikune. Mun ndeqman muwuq biwih batur siq jagur jaq ndeq nemah. No kelengeq jari manusie, ibu-ibu. Sipat pemaap, ie gen berat. Bebasen ulama, sipat pemaap nike la yuhaddidil ajr, tidak disebut berapa banyak pahalanya. Tidak disebut berembe kelueq searan pahale. Nggih, masya Allah. Napi jari bukti, napi jari dalil? Pengendike manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Qur'an, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, faman afa wa aslaha fa ajruhu 'alallah. Sai-sai girang bebeng maap, sai-sai girang maapang batur papah saq kesalahan, dait berbuat bagus, berbuat solah, pahale Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala doang yaq beng, yaq icanin. Tidak disebutkan berapa banyaknya. Akan tetapi saking banyakan, sampai bebase ulama, ndin bau yaq tame lemaq eleq timbangan isiq penoq. Masya Allah. Sehingge saran manusie bedoen tedoeng kesalaqan, bapak-bapak, ibu-ibu. Berembe-rembe ke alim, berembe-rembe ke saleh, ke pacun te. Mut nyeket lupaq jaq salaq te. Maap, pelungguh nike bapak-bapak. Ane kesaleh-saleh rue, maq. Amin angkaq basa, maq. Mangkin ye bagus londo-londo ruen, masya Allah. Laguq bareh ka magrib jaq ndeq tao, nene. Anu sehat tentu dengan. Alhamdulillah. Yo, papah dadakan saq ngaji doang poroq ta. Oh, mut nyeket lupaq jaq salaq tendah. Mut nyeket lupaq jaq salaq. Pelungguh mendah ibu-ibu, masya Allah. Empat, lime lain ngaji sejelo. Konggoq telekum doang poroq. Masya Allah, kiri, kanan, timuq, lauq, daye, ngaji. Wah, bedoe jadwal separuh dengan mule genem ngaji nike. La ilaha illallah, engkah subuh araq, sebelum zohor araq, setelah zohor araq, sebelum asar araq, engkah asar masih araq. No ruen dengan saq genem ngaji. Luar biase pelungguh me ibu-ibu. Laguq makan-makan berembe ente tadah uleq-uleq ngaji muq apah ente unin semame salaq unin sekecoq. Meremimis ruen elor begerapak teriq sin nyempate poroq. La ilaha illallah. No. Iye aran manusie bedoen tedoang sa. Nende bae pesaleh-saleh diriq me ibu-ibu. Dakam hak genem ngaji. Mut nyeket lupaq jaq salaq. No. Nah, iye gen bebase ulama, "La tamsahil ikhwah li ajlil khata'. Walakin imsahil khata'a li ajlil ikhwati." Jangan engkau menghapus persaudaraan gara-gara satu kesalahan. Akan tetapi, hapuslah satu kesalahan gara-gara persaudaraan. No. Masya Allah. Luar biasa. Nike entat tesuruq isiq agame. Nendeq hapus persaudaraan gara-gara kesalahan. Akan tetapi, hapuslah kesalahan gara-gara persaudaraan. Ni bani ndeq bekewaq kance batur. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Nu berat nike sami jam, ie gen pahalene tidak disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pahale ndeq tetentuang kelueq, karena nu berat searan pade saling maapang. Nu berat pade saling redaan. Masya Allah. Angkaq silaq. Pelungguh sami mangkin taoq tengiring pade saling maapang. Sendeqman taq dengan no saling tuntut lemaq ere jelo kiamat. Oh, mun jalan jelo kiamat nike jaq ndeq naraq dengan yaq pade saling tulung sami jamaah. Napsi-napsi doang. Mun araq kesempatan, yen tuntut dengan lain, pokok ne mauq tame surge. Nendeq ne jelo kiamat, tele dunie, baik ini pade saling ijaq separo batur. Ha, halemah jaq yen mate, hakuat jaq yen menang, itu di dunia. Apalagi di dalam akhirat, berat sami jamaah. Angkaq ie gen sok kenuah bawaan tarung tuah silaq. Ndeq peyu nin dengan toaq laeq, sok kenuah bawaan tarung, nendeq haq atas laloq. Laun ndeq bau isiq panuq diriq ite. Jama-jama napi-napi unin dengan, pokok tendeq tuah pesalaq dengan, pesakit dengan. Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah. Ane lamun kenaq ruen pegawean, solah ruen pegawean menurut agame, napi-napi unin dengan kedua dake. Ndeq tuah zalimi, ndeq tuah sakiti ne. Nggih, nike entat tesuruq sok tuah jamaq-jamaq. Ande tasalaq idap, becat-becat, tetengiring ngendeng maaf. Karena kesempatan tele atas dunie, ie taoq ngiring ngendeng maaf bagusan. Nggih, ie taoq ngiring maaf bagusan becatan. Sendeqman lemaq eleq jelo kiamat, ndeq naraq aran maaf-maafan. Ni batur dateng ngendeng maaf jok bale ne. Ya kurang-kurang mohon maaf, ndeq semel lalo endeng maaf, bapak-bapak, ibu-ibu. Laguq karena dengan wan dengah pengajian, wan endeng ruang keberat lemaq haq eleq jelo kiamat. Aneh ape-ape neng kata kene nani atas sumpaq senaq dakaq be pokok kainding maaf. Umaka-maka dateng dengan anak, nggih bapak, empet jebak nu anak becatah nuni. Lantung anu kama bale te empetang kelawang kembeq lamaq ketumben musuh dateng rue nuni. La ilaha illallah. Ape je ambo nani? La ilaha illallah. Nggih. Aru laloq rue niki jengge be laguq ie entan sigep batur sangge ngene. Alhamdulillah. Angkaq ie gik baraq mano. Alhamdulillah. Luar biasa. Laguq lapah batur isi. Alhamdulillah. Ane mane-mane ambun bejuluq nggih. Alhamdulillah. Luar biasa sami jamaah. Tendeng maaf mun ndeqn mele, mun rempetang dengan jebak. Mun empetang dengan lawang bale. Ie haq bakat isiq basen Imamuna Asy-Syafi'i rahimahullah. Napi basen, "Manisturdiya falam yarda fahuwa syaitanun, wa manistugdiba falam yaghdab fahuwa himarun." Ie basen Imam Syafi'i laeq. Sai-sai tendeng ride, ndeq naraq bai entan mele maapang batur. Ndeq naraq bai entan gemes maapang batur, semaken setan. No, taon kene setan, ibu-ibu? Iblis pegawean. Ndeq mele maapang dengan, mun dengan kesolah entan endeng maap, la ilaha illallah. Fahuwa syaitanun, dengan seno setan. Pegawean. Wa manistugdiba falam yaghdab fahuwa himarun. Sai-sai tican siq napi aran nike tepegedek, mun ndeq niniq bae gedek. Sabar laloq, nah. Nah, lamun tutuq laloq entan sabar nike separo laun, mun hal lebih-lebih nike kurang bagus. Berani, lamun liwat laloq entan berani, ceroboh aranne, nah. Oh, dengan berani nike diukur sesuai dengan hal yang tepat. Mun ni liwat laloq entan berani, ie aran ceroboh. Tao mun liwat laloq mubazir aranne, kelebihan. Pokok mun lebih-lebih lain nike jaq perlu kita perhatikan. No. Mun ni sabar, keneko kenen ticaq. Sabar uni. Ie aran dengan bongol, no. Oh. La ilaha illallah. Tesedaq siq belok malik. Mben bongol mobal. No. No araq doang, no bapak-bapak no maram halundu poroq. La ilaha illallah. Luar biase. No, ie gen perlu endah. Syarat Rasulullah, beliau, masya Allah, mengajarkan kepada kita. Mun beliau tehinaq, tezalimi, mun kembali kepada pribadin beliau, beliau maafkan. Lebih banyak dimaafkan. Tao kemus doang kaye beliau. Oh, laguq lamun Islam tehinaq, lamun keyakinan nike direndahkan jaq, langsung seret kelewang. Perang! Ndeq naraq aran kata-kata maap lamun na Islam no jaq tehinaq. No, ie gen papah tasabar perlu endah. Laguq papah saq tegas juga perlu. Ni araq tu balik. Ie tao ndeq tejuluq ndeq tecerita-cerita dengan juluq nggih. Bedoen tu walisan teri. La ilaha illallah. Mu kembeq gerah, mun ndeq anu-anu anakem tu balik, maap, gaq maap bah. Meni kepeleq nanak tiang nike leset-leset ndeq kuah uni nene. Angkaq ie gem ticaq keneko kem siq anakem tie ndeq naraq laloq entan tehargai one kene. Mu leset-leset ndeq kuah gamaq anak niki abah uni ne. Kebungul ne. Jari dengan toaq halundu laloq nding kanggo endah. Papah lemah lembut silaq, laguq papah saq tegas, adeq tegas entan. Nggih, laguq araq saq jamaq laloq jari santri, wali santri endah. Ane pokok niaq serah juk pelinggih, mbe abah berembe-rembe entan mbe anu anak, nggih ride, ke ikhlas. Nggih, laguq nu keras entan ke tiang, tio ne kene ne. Tegas. Angkaq silaq berembe-rembe entan anu neride. Pokok maq adiq nyawe sekecodo. La ilaha illallah. Ie kene uni. Adiq nyawe sekecodo ngabah uni. Wah, ndeq, nah, sampai menontan tejaq. Laguq hak ikhlas, jaq ikhlas laloq nyerah. La ilaha illallah. Angkaq memang ite haq jari pembina, saq jari guru no memang harus jage-jage. Nendeq bae celomoh-lomoh jari guru mun leq zaman mangkin niki jaq salaq kejarian. Oh, kalau di rumah nike no aden taon siq anak-anakku juga para wali santri jamaah harus hitam di atas putih di sana. Tanda tangan. Kalau pelungguh setuju dengan peraturan di sini, silaq tanda tangan. Matre 10.000. No, pire jin matre nani? Araq pire? 15. Matre 10.000 araq aji njaq nendeq teyur njaq. 10.000. Tanda tangan. Bace. Mun bace setujung kune nah, tanda tangan terus. Mun wah setuju nike, karena ada di dalamnya, kalau dalam pendisiplinan anaknya, ini hatanu sekediq, ndeng kanggo ngelapor jok polisi. Wah, araq tu. Harus siap-siap jari guru. Mun celomoh-lomoh no, lamun salah-salah, penjare tao mero. Yo araq nike. Almarhum Tuan Guru nike Gelondong. Bapak Mat. La ilaha illallah, Allah yarham kaye beliau. Nye kag betu kaq iringen kaye. Anu baru anak kembeqn abah bapak wane kene. Aruh kaq penjara siq pelisi unine. Aruh kaq penjara atau kaq irup. Ya kembe, uning kebaik. Anu, wah peribahasa anak murid ketelu lalu uning kaye. Angkaq kembeq mah sampe meribasaq pelungguh bapak lah sengaq. Gedek lalo gamaq anak, kesene jauq sekolah unine. Ya, anget bapak no dengan kesene jauq sekolah. Kace kanan kesene. Nintau naran kace jauq sekolah, anget araq tang gitaq-gitaq diri naden mantep harue noning kebaik. Mun aye tong kawih gamaq anak jaq kembilun de syukur lalo. Laguq apa-apa batur mbih sing uni na. Mu iye haq gedek lalo kebase muk peribasaan. He, jangke mimit pelai uliq. Muk paran jaq uliq-uliq halalon kembe-kembe. Mu dateng-dateng mu amaq angkancena. Pelisi sin sedaq endah. Pelisi sin pekancan. Ndeq sedaq endah. Mu makan-makan dateng pelisi menjauh. Napi araq? Wa mu haq gedek lalo ke tiang kaye basen beliau. Mu amaq haq dateng niki mu wah kajah nendah. No, iye mekene ndeq jadik pade. Jari wali santri, jari santri. Mu pelisi kancene no, en penjara kebasene. Oh, sokem hati-hati pelungguh Tuan Guru. Nggih, yane napi aran nike, mu untung araq kepeng ngisi kenebus basene. Burung kete penjara base. No, ye jari masalah mangkin, nene zaman mangkin. HAM-HAM niki ye nyedaq. Oh, mun laeq-laeq jaq alhamdulillah. Berembe tetep peribasaq isiq guru. Nu demen dengan toaq. Araq gorong ke SD laeq nike Tuan Guru, laguq ndeq kuah lupaq aranne. Nu Kristen. Araq nu guru matematika nu mbe tetadait meno kebengis guru. Mun apa aran, penggarisan araq empat lime seminggu ndeq naraq ini butuh isiq. Bih, kebor-ebor koreng batur isin La ilaha illallah. Inget laguq mudahan hati can hidayah kaye gorong kenu. Pak Daniel KBT Batu Tambing aran. Iye ge ndeq wah ini lupaq aran no. Jeneng lain aran sekediq. Batur Sulawesi no laeq laguq tiling ngajahang laguq kembeq hameno kebengis. Ndeq naraq dengan ngelapor sekeq-sekeq ndeq naraq. Mu anak demene baraq wam kembe kebor-ebor nae manak. Wah, teperibasaq siq gorong, tele laloq gamaq anak. No, cemoh dengan lain, laeq. Mun nidin bau teleset anak, mbe HP no anak, cetrek unin selfie ne. Mu ie jari laporan bareh eleq polisi. La ilaha illallah. Hati-hati. Nggih. Nah, kembali ojok pembahasan al-afu anin nas. Ya, tengiring napi maapang sesama manusia. Araq sopoq dengan eleq zaman Rasulillah sallallahu alaihi wasallam laeq. Tibe-tibe Rasulullah waktu ntiring isiq para sahabat, "Sayati ilaikum rajulun min ahlil jannah." Yan dateng sopoq dengan hajari isin surge. Masya Allah, selapuq sahabat seiring Rasulullah pade bengaq doang. Mu berembe tadah dengan haniki agat laloq, mulie laloq jari ahli surge mu Rasulullah bepengendike maraq nike. Mu pade siep ngantih doang poroq sahabat nike. Sai dateng ha mulie laloq. Tibe-tibe kaye araq sahabat jamaq ruen naningkah wuduq dateng. Masya Allah, beliau ya jari ahli surge. Iye, beliau ya jari ahli surge. Lemaq aru, maliken bebase, "Sayati ilaikum rajulun min ahlil jannah." An dateng dengan sai jari ahli surge, nie dateng malik. Mu araq sopoq sahabat Sayyidina Amr bin As, mun ndeq salaq. Abdullah bin Amr bin As. Beliau nike napi, yakni puraq-puraq. Ie kembe, yakni bebase ni leq sahabat saq wah tebaraq entan ie jari ahli surge, "Ampure maap, gamaq semeton, nggih. Waktu siliq siq mamiq ke tiang, mun ndeq bani oleq, baung kaq ngenep to gedeng mane-mane semalem due." Oh, silaq, lamun ndeq bani oleq semeton, jaq nike bae bale taoq silaq. Mu maka-maka nike payu madeq derike. Tujuan dengan bukan karena itu. Laguq yan serioq berembe ruen pengibadah. No, tan dengan laeq sami jamaah. Aninti batur berembe kepacun ibadah, berembe seteparang kerajin ibadah kemalem, gen sampe-sampe tekasupang siq Rasulullah, ya jari dengan saq ahli maka-maka malem nike mesare sahabat nike puraq-puraq tedem. Laguq demengkah sembahyang Ise selese bekelor moq peraq mesare. Bareh meleng karing anak araq subuh. Ndaraq wah tuis-tuis semalem. Oh, badeq jenu lile badeq ke. Sang lemaq bian badeq tone kuat laloq ibadah. Maka-maka lemaq bian masih meno. Malem ketelun masih maraq nike. Nu pade aran penedem temenu, penedem batik lepas. Napi base niki, Tuan Guru? Batik lepas atau batik toloq? Batik? Batik? Tadeq. Ayo pade no kene selapuq nike. Maraq batik tadeq ndeq nuah. Mun langsung beketuan, "Maap, sebener tiang ndeq uwah tesiliq siq mamiq gamaq semeton." Mu terus, "Sebener tiang sengaja kiaq madeq eleq pelungguh, yaq gitaq berembe model pengibadah pelinggih. Yaq gitaq berembe model pengibadah pelinggih." Ie gen tiang seteparan puraq-puraq madeq, karena kembe gemaq tiang serioq ruen pengibadah, karena Rasulullah wah nyate-nyate bebase, "Entan pelungguh me jari ahli surge." Mun bejawab, kaye dengan nike, "Maap, saudara," base. "Mbe samum serioq ie wah ruen ibadah ke tiang, ndeq ketao pinaq-pinaq. Ndeq ketao seteparan buniq-buniq mbe hamum serioq ie wah. Engkaq sangaraq membuniq-buniq ibadah ndeq naraq. Cuma enggaq-enggaq tiang kebiasaan sendeq maq tedem, berusaha kejulu muq maapang dengan sai saq berbuat salaq ojok tiang. Sai saq zalimi tiang, sakiti tiang, pelengeq tiang, mung kemaapang. Dait ie ampun tiniq seger sehat endah nike sami jamaah. Lamun tejauq-jauq gedeg-gedeg sambil tedem meno jaq nyalaq bahaye. Ni separu laun jengken tedem belengget doang poro. La ilaha illallah, masih gedeg-gedeg. La ilaha illallah, mubek beretet ape ning gigine. La haula wala quwwata illa billah. Al-afu anin nas. Ie tengiring maapang dengan. Nike pahale saq lemaq eleq jelo kiamat, ndeqn bau saq teparan aran tetimbang siq peleq laloq pahale. Terus saq kedue, as-sabru, sabar. Masya Allah, sabar nike nu berat endah. Sabar nike as-sabru sibrun dalam sopoq saq teparan ungkapan ulama, sabar itu bagaikan empedu. Berat. Sabar nike kalimat saq paling murah entucaq, laguq saq paling berat di dalam penerapan. Masya Allah, berat. Ie gen dalem manik desi basen ulama, lam yuhaddidis al-ajar, ndeq tetentuang pahale. Nggih, tidak disebutkan pahalanya saking banyaknya. Saking lueq laloq saq aran pahale, saq aran sabar. Di dalam Al-Quran, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." No. Nggih, sesungguhnya dengan seno, saq sabar seno tican pahale side-side Allah tanpa ada ketentuannya. Siq penoq laloq pahale. Alhamdulillah. Ya, sabar nike araq kale sabar di dalam menjalankan ketaatan. Pelungguh sami tiang mangkin gara-gara sabar ya pun bau hadir. Oh, hamule jaq mohon maaf, hamaiq laloq mangkin jaq galeng. Kesembahyang Zohor mauq tedem sekediq. Mauq mesare istirahat. Masya Allah, laguq bani tengiring tinggalang daripada saq teparan penedem te gara-gara ngaji. Ie aran sabar nike, ibu-ibu. Yo, sekali due tedem ngandut papah tang ngaji jaq biase. Nggih, ie mule care dengah. Muke mbe ha papah tang ngaji doang, tot ini ngandut kebengeq. Ane cobaan bae sami jamaah. Berembe entah melet-melet tedem, coba bae bace Quran. Bace kitab, ngone-ngone leleh, tedem terus tuah. Nggih, la ilaha illallah. Angkat tiang ndeq hasili laloq mun araq ruen saran jamaah, jamaah tedem bedanggut sekali due. Ketimbang ndeq. Ane terus bae adeq lemaq jaq galeng jauq sekali-kali adeq molah. La ilaha illallah. Mun sepale laloq Tuan Guru, ndeqman mulai ya pidato Tuan Guru empat kali ngoang. Mudemin mulai assalamu ni muleleh burun tedem. Elor begerapa. Bareh taun meleng, Rabbana empat. Ngune ie ampun cigah. Munapi yan mauq kebengeq kisi. La ilaha illallah. Laguq ndeq bau balaq dengah. Karena separuh penyakit no. Ini sebagai pelajar. Pelajar itu araq mungkin urat saraf atau napi no. Ye salaq dan lain sebab mele tedem doang. Araq batur kelaiq kelas tu Salatiyah, Tuan Guru. Laguq ndeq kesebut aran. La ilaha illallah. Jangken bengaq Syekh Ayub. Syekh Sayyid Ayub bengaq nyeket ujian, ibu-ibu. Ujian lisan. Mu kita pilih julu, mu karing due ta dite weta tekus apa ne ta bejawab. Ni mulai leh poroq tedem. Tumben saya lihat orang basen Syekh Ayub, hameni lalu penedem. La ilaha illallah. Angkaq ie tegelar siq batur timsah une. Jaq apa ren buaya une teparan siq batur, penedem lalu une. La ilaha illallah. Memang ada mungkin urat saraf. Araq dengan tahu, dengan jauh piran perasaan datang itu karena urat sarafnya yang agak bermasalah sedikit. No, ie gen melen saq teparan torah apa anda nende nyoba-nyoba lo nyalaq lo sirin tedem batur misi. Nggih, nah nike luar biasa. No. Terus malik sabar di dalam menjauhi perbuatan maksiat. Perlu tendah sabar nike. Dait sabar di dalam mendapatkan cobaan musibah. Hatta puasa niki perlu sabar. Ramadan syahrus sabr, yakni bulan kesabaran. Oh, kurang-kurang kesabar nyalaq te ibu mun puasa niki. Demen jam 10 panas tiang, peteng penggitaq. Mohon maaf, nu mele sili doang, taek tensi ne. Ha, ie gen perlu saran sabar. Wah, araq asar niki deh, Mas. 3, 4. Ie base Tuan Guru, demen asar mau selesai. Masya Allah. Nggih. Nah, pire entan baruq nike? Sabar. Nggih, nanin due. Nah, saq ketelun basen ulama adalah as-siyam, dengan saq puase. Pahala tidak ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelih pahala dengan saq puase. Luar biasa pahala saq aran dengan puase. Dalam hadis, nggih, riwayat nike, nggih, dalam hadis qudsi, "Kullu amali ibni Adama lahu illa shaum, fa innahu li wa ana ajzi bihi." No, dalam hadis. Selapuq amal ibadah anak Adam no jaq nie doang lain. Nie doang ye lain pahala kemuliaan, illa shaum, kecuali puase. Fa innahu li, no, yakni sesungguhnya puase seno jaq untuk aku pengendike. Manik, wa ana ajzi bihi, dait aku ye icanin pahale. Mun ndeq araq tesebut berembe kepeliq, berembe kelueq. Nike basen ulama. Engkah pelih pahale, alhamdulillah. Jangankan puasa wajib. Sekedar puase sunat doang dalam hadis, "Man shoma yauman tatawwu'a." Sai-sai puase sejelo doang puase sunat. Nggih. "Lam yattali' alaihi wahidun, lam yardallahu lahu bisawabin dunal jannah." Sai-sai puase, sekedar puase sunat. Nggih. Nike mun ndeq naraq dengan taon entan puase, entan buni diriq. Ndeqn yaq ride Deside Allah, yaq beng pahale balasan kecuali surge. No, sekedar puase, laguq maaf, pelungguh ibu-ibu nendeq puase sunat doang poroq. No, karena mun dengan nine terhalang dia, lamun nak puase, puase sunat, harus mengizin ojok semame juluq. No. Ie dengan bedoe ilmu. Karena ie termasuk puase saq haram tegawe, laguq sah hukum puase. Puase bagi dengan nine haq puase sunat, ndin wah endeng izin eleq Semame, adeqm taon berembe ruen martabat semame di sisi senine neno. Sampe-sampe yam ibadah doang harus mendeng izin. Nu adeqm taon, ibu-ibu. Ni separo laun nu semele-mele jok semame. Tedoq pelungguh bapak-bapak. Ni ibu-ibu ni pengaji julu adeqm lelah. Adeqm paham oning ke? Salaq. Adeqm taon ibadah doang. Mun ndeqman araq izin semame, ndeqn bau bahkan dose bande gaweq. La ilaha illallah. Nu ruen derajat dengan mame eleq senine. Bahkan dalam riwayat malik lebih tegas Rasulullah bebase, sai anden ie araq kanggo sujud kance sesame makhluk, yaq suruq dengan nine sujud ojok semame. No, paham, ibu-ibu? Yaq suruq sujud ojok semame. La ilaha illallah. Luar biasa. No, kembeq nggin maraq nike, ibu-ibu? Karena surgen pelungguh meleq lampaq imen semame. Laguq nendeq boyaqan bareh ambi meno basa. Nendeq boyaqan. Arti taat, mati. Pokoq melundu pelungguh napi saq unim teperentah peseneng semame, ompol-ompol tican tame surge. No, endeng ni ibu-ibu. Nu tetu memparan te bejoraq-joraq tetu nike. Adeqm taon rue. Kan bahkan dalam hadis tegas. Napi pengendike, "Ayyuma mra'atin matat wa zawjuha radin anha dakhalatil jannah." Sai-sai dengan nine mati, pelungguh kene neno. Ha? Pelungguh. Sai-sai dengan nine mati, muride semamene, masya Allah, demen bilinmu. Entan habase semamene ride, kuah jok senine ke. Hasolah lalo entan runguq, ya Allah, ride. Berembe entan terunguq, kelemaq-lemaq, wah siap pesaji. Kupi wam seteparan teseduh silaq kakaq yam nyampah. Uliq-uliq begawean, tantih nele ele lawa. Silaq kakaq, wah jari pesaji kupi ma masih anget, rokok Surya mok beliam sebungkus baruq endah tu. La ilaha illallah. Bapak-bapak, ketua, kire-kire araq enti sangging meno model, eh? Ah, nende keras lalo dan bejawab, eh. Enakan tan sekediq. Muni maraq unin genter, ndaraq, muni. Enak-enak entan bejawab, laguq pade kene, insyaallah. Ndeq naraq. Ha, kan pade kene, no? Muni semanget luar biase unin bejawab. No, ibu-ibu endang ngene, no. Adeqm senendeq ngoloq lalo eleq dengan mame. Adeqm senendeq remehang dari dengan mame. Mutiman halundu-lundu ruen semame maneh kesabar-sabar ruen ndaraq tao siliq. Amin, basaq, ibu-ibu. Nah, ye taunin tejuluq. Lundu-lundu, musuh mele-mele, sempat taq ulaq semame, nah. Bahaye nike. No. Mu ye uni ride lalo, ha meno entan terunguq siq senine kaye. Ompol-ompol pelungguh tame surge. Amin. Laguq lamun araq dengan nine mati, napi unin semame? Payu naren mati radio side hene. Teparan radio side, Tuan Guru. Kembe, marem-marem mimis elor nyempate. Teparan radio side siq semame, nah. Oh, nyalaq meno ibu-ibu. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Laguq maap, pelungguh, bapak-bapak, nendeq sombong lalo. Ha, nani jak tulung, ibu-ibu, nggih. Baruq mok perebaq. Nani jak tulung sekeco. Nggih. Ya, ni nendeq sombong-sombong lalo jari dengan mame. La ilaha illallah, mu demin jari datu eleq keluarge. Mu endeng pengajian maraq oning ke baruq, surge eleq bawaq lampaq kimen semame. No, endeng no, ndeq macem-macem, maq. Uning kene senine, nah. Kesombongan. Ndeq kanggo meno laloq periak, naran dengan nine kelelah. No, ibu-ibu, aku tolong papan hamani jaan. Muke lemaq-lemaq maraq atur tiang, pungguq tambah, mbe melaiq sai. Aku lalo seser pengampar sekediq anak, mbe lain bapaq ke? Engkan ie jam 10 doang tang kanggo meleq. Mubareh telat tepengupiq siq senine nunin penyempate, nah. Maaf, ibu-ibu, ie aran semame Fir'aun aranne no. La ilaha illallah. Musuh mele-mele ne nyempate. Muke lelah dengan nine. Mun ndeq ie kewajiban meno, ibu-ibu. Laguq siq haq tekangen. Ie ampun mele maraq nike. No, ie gen dengan mame saq mulie adalah orang yang tahu ruang keadaan daripada senine. Alhamdulillah. Moga ne kentah niki. Mudah-mudahan teredaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah tutuq pembahasan kare telu baruq, yakni telu pegawean saq ndeqn yaq bau tetimbang aran waye siq peleq laloq pahale. Pertame, dengan saq girang maapang dengan. Saq kedue, dengan saq bersabar. Dait saq ketelun adalah dengan saq puase. Puase peleq laloq pahale. Nggih, mudah-mudahan teredaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekadar nike atur tiang, lebih kurangnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah, matur tambiasih, matur agung. Ada sampun ican jam sami lueq nasihat-nasihat. Alhamdulillah, mudah saq bau jauq nggih. Selapuq nasihat nggih. Bajang atau laki bini nggih. Alhamdulillah. Mu selanjutnya biasa di sana asar, kalau tutup majelis, sama-sama kita baca doa bersama. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترضى به. وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون. واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن انشر لواءنا واحفظنا دائما من الفتن واهديا رجالنا على السنن وانشرنهم في العشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن انشر لواءنا واحفظنا دائما من الفتن واهديا رجالنا على السنن وانشرنهم في العشايا والبكر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعا.